Imaagunarpoq nunarsuarmi inoqalermat inuit siulliit inuuniarnikkut, inuussutissarsiornikkut sammiviit tassaasut siullermik naasunik nerineqarsinnaasunik katersineq, immaqalu naatitsiniarneq, aappassaanillu uumasorniarneq imaluunniit aamma taasagaq piniarneq. Ukiorpassuit ingerlaneranni inooqatigiit kinguaariippassuit aqqutigalugit inuussutissarsiutinut allanut saakkiartorsimapput. Pisut tamakku Aggu Lyngep eqqartorlugit piniarneq ima oqaasertalerpaa. Taanna pinnagu siulivut atasinnaanngeqqajaqaat. Nangillunilu: Silarsuarmi ingerlanerup tamarmi piumasaa tassa inuiaat piniartuusut inuianngussasut kulturillit. Aggup taamanikkut oqariartaaseq atugaa ullumikkut atorsinnaanngilarput, uagut nalitsinni kulturimik paasinninnerput allaammat. Taamaattoq Aggu Lyngep isumaa nalunnginnatsigu aammalu 1920-30-kkunni oqaatsinik atuineq ilisimallugu ullumikkutoorlugu ima oqaatigisariaqarpoq: Inuiaat piniartuusut inuianngussapput piniarnerinnaanngitsumik inuussutissarsiutinilli assigiinngitsunik ingerlataqartut. Inooqatigiit sunik nerisinnaasaminnik katersuinermik inuuniutillit, uumasunik, allaat qullugissanik, naasut sorlaannik, paarnanik allanillu nerineqarsinnaasunik allaat tupeqanngitsulluunniit 1800-kkut naanerat tikillugu nunarsuup ilaani siumugassaapput. Napaniarnerminni teknikkikkut iluaqusersuutaat annikeqaat, allaat ilaat pisisseqaratilluunniit. Inooqatigiit allat klimani allani inuusut naasunik imminni inerittunik katersuinnarunnaarlutik naatitsiniarneq sammiartorsimavaat. Nunarsuarmi inuussutissarsiutinik nalunaarsuineq ingerlanneqalermat paasinarpoq inooqatigiit ikittuunngitsut nunani kiattormiut angutitaat piniartuusut arnartaallu naasunik naatitsinermik ingerlataqarlutik. Nuna naatitsivissaq angutit piareersartarpaat orpiiarlugu orpigaajarlugulu. Piareeraangat arnat naatitsiniarneq isumagilersarpaat angutillu piniarnerinnaq sammilersarlugu. Ukiorpassuunngitsut ingerlaneranni nunami naatitsivigisami naasunut inuussutissat ikilillutik naatitat milligaangata taava ilaqutariit nuuttariaqalersarput. Kingumut angutit narsaasiorneq suliarisarpaat piareeraangallu piniarnerinnaq isumagilersarlugu arnat naasorissaasut. Inooqatigiit taakku nooqattaarlutik inuusut qanga nunavissuarni tamani siumugassaasut inuttaat nalitsinni inuussutissarsiutinut allanut sangummata inuussutissarsiut taanna atorneerutilerpoq. Kuussuit ilaat ukiut tamaasa siniminnik qarsutsillutik naasut pisariaqagaannik naggorissaasersuisartut, soorlu Niili Egyptenimi, Eufrat aamma Tigris Mesopotamiami, Indiap Kinallu kuussuisa sinaanni naasorissaasut nikeqattaaratik kinguaariinni narsaatinik atuiuarsinnaasut pileqqaarsimapput. Kingorna aamma narsanik naggorissaasersuineq ilikkarneqarmat inooqatigiit nooqattaaratik naasorissaanermik inuussutillit amerliartorput. Nunarsuarmi inuussutissarsiornikkut ineriartornerup ilaa taama ingerlasimavoq. Inuussutissarsiutit tamakku periarfissiinerat aallaavigalugu inooqatigiinnik ilusilersuineq inunnillu ataasiakkaanit piumasaqarneq pileriartorsimapput. Tassa inuiaat inuusaatsimikkut inuunermillu paasinninnermikkut sammiviit assigiinngitsut, kulturikkut pissusii assigiinngitsut takkussorsimapput. Uagut siulitta piniartuusut, piniartunit qulaani eqqartukkatsinnit allaassutigaat sakkuliorsinnaanermikkut atuinermikkullu, tassa sakkunik teknikkikkut qaffasissorujussuugamik. Sakkui angallatillu piniutit isumaliutigilluagaassutsimmikkut aaqqissugaanermikkullu inuussutissarsiutip teknikkikkut angusinnaasaasa killingat tikillugu inerissimapput. Tamatuma kingunerinik nunat klimamikkut inuuniarfigalugit ajornakusooqisut inuuffigisinnaanngorsimavaat. Nunarsuarmi piniartuunermik inuussutissarsiuteqarneq misissoraanni takusariaqarpoq atorneqarsinnaassusia milliartortoq. Nunarsuup qaavani inuit amerliartuinnartut nunat immallu siammarfigiartormatigik nuna imarlu piniagassat atugassaat milliartuinnarpoq. Nunatsinnit pisunik assersuutissarsisaa. 1908-mi Knud Rasmussenip Avanersuarmiut kisippai 206-iusut. 1948-mi 342-upput. 1998-imi 875. 1900-kkunni sisamariaatertik sinnerlugu amerlisimapput. Piniarfiata annertususia 1908-miit 1998-imut naleqqiukkutsigu minnerulersimavoq. 1960-ikkunni Sisimiuni Højskolemi ilinniartuusartut Avanersuarmiut angutit piniartussatut tutsuiginartutut aallartissimasut nassuiaaneri assigiipput. Uummannap piniarfiata matuneqarneratigut Qaanaamullu nuutsitaanikkut inuit amerliartuinnarneratigut nuna imarlu piniarfik tattuleraluttuinnarpaat. Unammilleqatigiinneq alliartuinnarpoq. Piniagassat ungasilliartuinnarput. Inuuniarneq oqimaalliartuinnarpoq. Piniarnermut atortut saniatigut atortussat assigiinngitsut inuunerup ilagilersimavai. Nalitsinni piniartuunermi ulluinnarni pisariaqartut piniartutut inuunerup ilaginngisai ilaqutariinnut ikkussimapput. Pigissagaanni akissaqartittariaqartut. Radio, TV, telefoni, illumi atortulersuutit ilaat, allallu suugaluarnersut, inuit ilaqutariillu ataasiakkaat pisariaqalersimasaat imaluunniit pigiumalersimasaat. Nunarsuarmi sumi tamarmi piniartutut inuuniarneq naak atuisunut nuannersortaqaraluaqaluni oqimaalligaluttuinnarpoq. Periarfissaalu killeqaleriartuinnarlutik aamma nunatsinni. Nalunngisatsitut nunarsuarmioqatigiit immitsinnut ima qanillissimatigivugut: Allaat nunani ungasissorsuarmiittut isumaat aamma piniarnermut sammisut ulluinnarni inuunitsinnut malunniuttaleriartorlutik. 1900-kkunni nunarsuarmi tamarmi piniartuunermik inuussutissarsiuteqarneq, uumasunik nujuartarniarneq, piumasanut nutaanut naleqqukkunnaariartorpoq. Nunarsuarmi inuit amerliartuinnarput, uumasut nujuartat nunassaarukkiartorlugit. Nalitsinni inooqatigiit piumasaraat pissarsiornertik tatiginartumik pilersaarusiorsinnaasariaqartoq aammalu aqunneqarsinnaasariaqarluni. Piumasaqarneq tamanna aamma nunatsinnut anngussimavoq. Kalaallillu ima amerlatigilerpugut uumasut nujuartat piniarumasunut amigaleriartorlutik. Aammalu uumasut aartit ilaannut apeqqutaalerluni taakku siunissami uumasoqatigiit akornanni atassappata Taava tamanna aatsaat anguneqarsinnaasoq inuit akunnerminni peqqussusiorlutik illersuinerisigut. Piniartutut inuuniarneq nalitsinni tamaanga killissimavoq. Kulturit pisoqaanertut taaneqarsinnaavoq Saqqaq kulturi. Taava pisoqaqataa Independence 1-imi taaneqarsinnaasoq. Taassumalu tullerai Independence 2, taava Dorset kulturi, taavalu nutaajunerusoq una Thule kulturi. Taakkuupput nunatsinni kulturikkut suliniarnermi taavalu qaarnisarsiornermi sulinermi taakkua tunngaviusartut. Ilisimatusarnerup tungaatigut kulturit taakkua pisoqaanerusut ukiuni kingullerni sammineqartarnikuupput. Kisianni kingumut qiviassagutta 1900 aallartinnerani Knud Rasmussenip angalaqataalu Therkel Mathiassen annerusumik nunatsinni Canadamilu Alaskamilu kulturit pisoqaanerusut misissuiffigalugit suliaqarsimavoq. Taassuma kinguneratigut naasorsioq Morten Melch Porsell nunatsinni kulturit pisoqaanerat Saqqaq kulturimik annertuumik sammisaqarsimavoq. Kisiannili sorsunnersuup aappaata kingornatigut aatsaat nunatsinni kulturi, eskimuutit kulturi annerusumik sammineqartarsimalluni. Taaneqartariaqartut ilaraat Jørgen Melgaard 1953, 54-imi assaagami aatsaat kulturit nunatsinni ataatsimoortut nassaarai. Tassa pisoqaanerpaaq Saqqaq kulturi, Dorset kulturi, taavalu Thule kulturi. Taakkuupput Sermermiuni assaanermi ataatsimoortillugit assaaffigisamik nassaarfiusut. Taamaalilluni nunatsinni kulturimik suliniarnermi kulturit taakkua nunatsinni ikaartarsimasut ataatsimoortillugit nassaarfiullutik. Ukiunilu Namminersornerullutik Oqartussat tikillugu misissuinerit assigiinngillat. Tassa ukiuni kingullerni aalajangersimanerusumik soorlu Saqqaq kulturiinnarmik sammisaqarneq ingerlanneqartarsimavoq. Taavalu ukiuni kingullerni Dorset kulturi annertuumik aamma sammineqartarluni. Tassa pissutsit allanngoriartornerat ilisimasallu amerlatsikkiartornerat tunngavigalugu suleriaatsip allanngoriartorneranut aamma paasissutissat amerliartortillugit sammisat aalajangersimanerusut ingerlanneqartalernikuupput. Taava inuiaqatigiit allanut assersuutigissagaanni kalaallit aamma soqutiginninnerat pisoqaanerusut allaanerunngilaq aamma nunani allani, soorlu Danmarki eqqarsaatigissagaanni pisoqaanerusut qallunaat aamma soqutiginngilaat imannak annerusumik, kisianni ilisimatusarnermut soqutiginartuullutik. Kisiannili aamma ulluinnarni inuiaqatigiit iluanni ukua nutaajunerusut eqqarsaatigissagaanni politikkikkut taavalu aamma inuiaqatigiit suliffeqarfiisa iluanni ilisarnaatitut atortarpaat. Tassa takussaanerupput angutip sakkui, arnap sakkui, taavalu aamma angalanermut atortut, kulturiminnut ilisarnaatiminnut atortagaat. Tassa immaqa aalajangersimasumik taasaqassagaanni nunatsinni politikkikkut partiip, soorlu Inuit Ataqatigiit, ilisarnaatiminni Tuukkaq, Ululu ilisarnaataannut ilaapput. Aamma taanna takussutissaavoq kulturimut, kulturimik ilisimasaqarnermut, kulturimik atuinermut. Taakkulu arnat angutillu sakkuinik atuinermut aamma ilisimasaqarneq. Aamma suliffeqarfiit allat taaneqarsinnaapput angalanermut angalatitsivik, aamma tassani ilisarnaateqarpoq angut arnarlu. Taavalu aamma umiaq aamma taanna nunatsinni aamma atorneqarnikuuvoq. Taakkuupput nunatsinni inuiaqatigiit iluanni suliffeqarfiit ilaasa taavalu aamma naalakkersuinik politikkikkullu nunatsinni avammut aamma nittarsaanneqarlutik atorneqartartut.